Selâm aleyküm, sayğılı teleseyircilerimiz! Bugün biz ana tiline bağışlağan marafonnı keçiremiz. Qırımtatar tili biz içün eñ büyük baylığımız ve eñ büyük derdimizdir. Til yaşasa, halq da yaşay bile. Til yaşamasa, halqnıñ taqdiri pek müşkül ola. Bugün bizler bir qaç saat devamında tilimizge bağışlağan eñ aktual mevzularnı muzakere etecekmiz, laf etecekmiz ve meraqlı musafirlerimiznen subetleşecekmiz. Ve men sizlerni bugünki musafirimiznen tanış etmege isteyim. Bu, Kiyevde yerleşken Tavriya milliy universitetiniñ ocası Ayşe Arnautova. Selâm aleyküm, Ayşe oca. Aleyküm selâm. Ayşe oca, mına qırımtatarı olaraq, oca olaraq ana tili ibaresi nasıl mana taşıy? Aslında bu ana tili ibaresi kerçekten bir keniş ve teren manasını taşıy. Hususan qırımtatar milleti içün men bilesem bu nasıldır bir esas bir şeylerden biri. Çünki biz bilemiz, siz aytqanıñız kibi, til olmasa, millet de olamaz. Onıñ içün menim içün şahsiy bir insan olaraq, ebet, bu menim menligim, menim varlığım, menim bütün tüşüncelerim, menim ömürimde nasıl tutqan işlerim, episi bular menim içün bu ana tilinen bağlı ve pek müim bir şeydir. Ayşe ocam, siz ocalıqnen oğraşasıñız ve özüni ana tilimizge bağışlamağa öyle maqsat aldıñız. Ne içün qırımtatar tili siziñ diqqatıñıznı celp etti ve siz ocalıqnen oğraşmağa qarar aldıñız? Kerçekten aytqanda, elbette, men balalığımdan böyle bir ana tili ocası olmağa arzu etmegen edim. Aslında menim ailemni alsaq, biz Qırımda endi çoqtan berli yaşaymız ve men Qırımdan doğulğan bir bala. Ve menim eñ esas maqsadım bu uquqçı olmağa pek istegen edim. Ve men bütün bu qanunlarnı ögrenip, öz milletime böyle bir faydalanıp qullanmağa ögrenmege istegen edim. Ve çoq yıllar devamında bu fikirnen yaşağanım. Soñ, ebet, endi mektepni bitirgen soñ böyle bir zenaat olğanını bildim ve maña bile teklif ettiler, isteymisinmi, böyle bir universitet bar, anda pek yahşı ocalarımız bar. Elbette, men bu universitetniñ bosağasına kelgenimnen emin edim, anama böyle bir aylanıp baqtım, men mında qalacam dedim. Ve bu künden ve soñki künüme qadar anda pek yahşı bir yaşayış yaşadım, yahşı bir gruppada oqudım. Pek yahşı ocalarım bar edi. Bilesizmi, Ayşe ocam, kim qırımtatar tilini seçse ve kim qırımtatar tiline oqusa, bilesizmi, er kes öyle ayta, qırımtatar kafedrasında öyle bir güzel müit daima üküm süre ve er kes güzel-güzel teessuratlarnen bu fakultetlerni bitire. Ayşe ocam, ya nasıl siz tüşünesiz, qırımtatar tiliniñ özgünligi nede saqlı? Aslında, ebet, er bir tilniñ öz özgünligi bar. Bu eñ esasıdır, tillerniñ esas bir noqtası er bir tilniñ. Ve tilniñ özgünligi degende, er bir saada tarihımıznı alayıq, qırımtatar tiliniñ tarihı özü özüne has böyle bir zengin bir tarihını, tarihı bar ve Hususiyetleri bar, böyle incelikleri bar. Olarnı çoq ebet ögrenmege kerek, olar pek meraqlı ve bu saada da bizim alimlerimiz, yazıq ki, az. Er bir saanı alsaq, tilşınaslıqnı alsaq eger ya da tarihımıznı, edebiyatımıznı, men belesem, er bir saada öz bir özgünligi bar ve tekrarlanmaz bir o qadar hususiy şeylerimiz bar ki, olarnı men belesem incelep çoqça ögrenmek ve başqalarğa tanıtmaq biz mecburmız, kerekmiz. Ya qırımtatar tilinde nasıl alınma sözlerni qayd etmege mümkün? Qırımtatar tilinde alınmalarnıñ sayısı çoq, amma eñ esas alınmalar, çoqusı alınmaları, bu, ebet, birinciden bu arap ve fars tilinden alınğan alınmalar, ebet. Ve indi tarihımız nasıl deñişe edi, tarih boyunca kün-künden nasıl allarda milletimiz yaşasa, öyle bir şaraitlerge uymaq mecbur ola edi. Ve, ebet, bu rus tiliniñ tesirine de büyük tesirine rast keldik ve yıllar devamında bu rus tilinden büyük, men bilesem, bayağı çoq alınma sözler alındı. Olar episi, ebet, rus tili sözleri degil, olar başqa tillerden, avropa tilinden kelme sözler, amma olar episi, çoqusı bizge rus tiliniñ vastasınen tilimizge kelgen sözler. Böyleliknen, bu yıllar içinde bizim tilimiz nasıl deñişmelerge oğradı? Bu yıllar siz soñkimi yedi yılnı közde tutasıñız? Soñki, asılında, asılında. Men bellesem, Mına qırımtatarlar qaytqanınen. Kafedralar açqandan soñra. Qırımda. Ebet. Menimce, bu şahsiy menim fikirim, kafedralar açıldı, eki universitette büyük bölükler bar edi. Men aqılımda, bizim gruppamız 25 talebeden ibaret edi ve böyle gruppalarnıñ sayısı çoq edi. Episi qırımtatar tili ve edebiyatı bölüginde oquy ediler. Böyle bir büyük bir bölük bar edi. Ve bu yerde qayd etmek kerekmiz ki, bu vaqıtta, men bellesem, böyle bir köterinki, nasıl deyim, meraq köterildimi, böyle daa bir populâr oldımı tilimiz, ya da insanlarnıñ çaresi çoqça oldı öz balalarına tasil bermege. Ve kerçekten bu, belki de bu meseleler ailelerde çoq köterile edi ve men bellesem, böyle bir muhtaçlıq bar edi ve insanlarnıñ sayısı, talebelerniñ sayısı, elbette, çoq edi. Şimdi baqsaq, ebet, vaziyet, siz, biz epimiz bilemiz, böyle bir Mürekkep demege mümkün. Qırımda, ebet, men bu yıllarnı endi çoq böyle bir diqqatnen baqmay edim, amma menim haberim olğanıma köre, talebelerniñ sayısı anda da biraz azlaşqan edi. Kiyevde köçken, mına Kiyevge köçip kelgen Tavriya milliy universitetini köz ögüne alsaq, ondan evel biz, ebet, Şevçenkonı da aytmaq kerekmiz, çünki anda on dört senesi bölük zenaat açıldı türkologiya bölüginde qırımtatar tili ve edebiyatı zenaatı açılğan edi. Ve anda, ebet, talebelerniñ sayısı, tolu gruppaları bar edi. Kerçek sayılarını aqılımda şimdi yoq, hatırlamayım. Amma Tavriya milliy universiteti biraz keçerek, on altıncı senesi, demek, birinci böyle bir gruppalarnı teşkil etti. Bu gruppalar Kerçekten tolu olmağan bir gruppalar oldı, amma ğıyabiy bölükmiz, bölükte talebelerimiz bar edi. Men egertim kündüz bölügine azca olsa, çünki ebet añlayışlı şey, büyük mesafe, Qırımdan Kiyevge kelmege bu bayağı yol ve para. Bu milletimizniñ alı, vaziyeti pek mürekkep, men bilesem, bu añlayışlı ve Aslında normal bir şeydir. Siz Tavriya Milliy universitetinde çalışasıñız ve bugün mına istegenler, mesafelerge baqmadan, amma bir çoq abituriyentler isteyler kelmege ve isteyler Kiyevde oqumağa, olar nasıl imkânlarğa nail olacaqlar? Şimdi baqıñız, bu, ebet, pandemiya meselesi ortalıqta peyda oldı ve bu bu pandemiyanıñ neticesinde büyük aliy oquv yurtları çoqusı episi distantsion şekline keçtiler. Şimdi atta bugünki künümizde biz böyle bir qarışıq bir şekilde çalışamız. Bir afta onlayn şekilde dersler alıp barıla, bir afta ise böyle auditoriyalarğa kiremiz. Amma endi bu yıl içinde bayağı şeyler ögrendik ve böyle bir onlayn şekilinde dersler alıp barmaq, sınavlar keçirmek, çeşit türlü olimpiadalarnı alıp barmağa, bularnı episini biz endi elimizge aldıq ve men bellesem, Şimdi bu kelecek sene aprelniñ soñunda bizde daa yañı haberler olacaq, nasıl şekilde kelecekte talebelerimiz oqup olacağını bizge añlatacaqlar. Ve hususan böyle bir nasıl şaraitler peyda oldı demege kerek olsa, meselâ, şaraitler ne kibi bir şarait, misal ketirip olasıñızmı? Şimdiki künde Şarait nasıl bir? Elbette ki. Universitette. Ebet. E, añlaşıldı. Meselâ, şimdi baqıñız, men öz kafedramızdan başlayım, çünki bütün universitet aqqında qıyın bir kereden böyle büyük bir malümat bermege, amma şimdi universitetniñ saytı daa da ziyade çalışmalar anda yapıldı, daa da yengil kirmesi ve nasıl anda zenaatlar taqdim etile, nasıl programmalar boyunca oqulacağını, er şeyni indi saytta almaq, bu haberlerni sayttan almaq mümkün, bütün bu bilgilerni. Bizim kafedramızda, men belki aytqan edim, belki daa aytmağan edim, bu kafedramız ayrı çıqtı, Şarq Tiller kafedrasınen qırımtatar tili ve edebiyatı bölügi şimdi bu ayrı kafedrağa çıqtı ve bu sene yañı bir programmanı işletip çıqardıq ve bu şimdi programma qabul etildi ve ingliz, qırımtatar tili birlikte bir diplom da berilecek ve buna tercimancılıq da qoşulacaq, inşallah. Demek, demek baqıñız, mına, Tavriya Milliy universitetine kelgen mezunlar, endi abituriyentler, olar eki kvalifikatsiyağa nail olacaqlar, yani terciman olacaqlar ve qırımtatar ve ingliz tillerini ögrenmege olarnıñ imkânları. E. İmkânları olacaq. Öyle imkânlar açıla ve magistraturada biz daa jurnalistikanı qoştıq. Magistraturada eki yönetimde olacaq zenaatımız. Bu birinciden bu qırımtatar tili, ingliz tili ve tercime. Ekincisi qırımtatar tili, ingliz tili ve ingliz tili ve jurnalistika qoşulacaq. Qırımtatar jurnalistikası kibi bir şey. Güzel, qırımtatar jurnalistikası. Yani Kiyevde mülkün bugün ögrenmege qırımtatar jurnalistikağa ve soñra bugün bizde mına ATR telekanalı bar ve mında mülkün soñra Ebet, biz bunı er şeyni közde tutıp, şeyni, programmamıznı elbette tizdik, çünki ameliyat da pek müim bir şey. Talebelerimiz ameliyat keçmek kerekler, bu Alınğan bilgilerni qullanmağa ögrenmege kerekler, onıñ içün biz böyle bir şeyni de qoştıq. Kerçekten, til praktikamı bizim talebelerimiz bazıda sizge kele ediler. Bu pek yahşı bir şarait ve bizim bu qırımtatar kanalı, elbette, bizge de böyle bir destek kibi bir şey olğan edi, endi bar. Ya derslikler, qullanmalar bugünki künde yeterlimi? Asılında, baqıñız, er zamanına köre, bu şaraitlerge köre yañı, yañı derslikler çıqmaq kerekler. Şimdi, böyle umumen baqqanda, elbette, bizim dersliklerimiz, Qırımda çıqarılğan, bizim ürmetli ocalarımız işletip çıqarğan derslikler, elbette, pek müimler. Ve bu dersliklerniñ esasında şimdi biz Böyle yañı şaraitlerde çalışqanda biz endi, misal olaraq, qırımtatar talebelerimiz bütünley auditoriyalarnı toldurmaylar. Şimdi bizim auditoriyalarımızğa ukrainler çoqusı keleler ve olarğa endi qırımtatar tilini ögretmek içün, elbette, biz başqa bir usullarnı qullanmaq kerekmiz. Bu yañı usullarnı biz Nasıl qullanamız? Biz indi dünyada olğan bir amelden, meselâ, qullanıp, e, onı ögrenip, çeşit türlü usullarnı qullanmağa tırışamız. Ve, belki de, haberiñiz bardır, endi bizim indi üç kitabımız bar. Biraz bu aqqında tafsilâtlıca añlatıñız, nasıl kitaplar o? Yani siz mında, Kiyevde bu kitaplarnı çıqardıñız. Kim bu kitaplarnıñ müellifi? Bu kitaplarnıñ müellifi. Birinci men körgen kitabım bu edi, Emir Amzayeva Afize ocamıznıñ kitabı ve Pokrovskayanen beraberlikten İrina Leonidovna, olar beraberlikte bir kitapnı çıqardılar. Birinci, bu A bir degen bir ya da başlanğıç kitabı e sayıla. Ekinci bir daa bir kitap, aynı şu seviyeni ögretken kitap, bu Karaşayeva Dilâranıñ kitabı ve Onı, men belesem, bizim de çoq, çoq talebelerge köstergen edik, onı da qullanamız biz. Ve Abibulla ocanıñ, Seytcelil Abibulla ocanıñ çalışmalarınen böyle bir yahşı bir kitap çıqtı. Ve bu kitaplar, şimdi üç kitap bar, ve birinci, ekinci kursqa, men belesem, şimdi bu kitaplarnı qullanıp, bayağı bir şey daa da, nasıl deyim, talebelerimiz içün daa da qolay oldı tilimizni ögrenmege, çünki anda böyle bir, nasıl, ingliz tilini ögrengende nasıl usullar qullanıla, onı köz ögüne aldıq, türk tilini ögrengende da, ebet, bu yabancılar içün türkçe, meselâ, kitaplarnı köz ögünden keçirsek ve başqa-başqa çeşit türlü usullar, Avropa tillerini ögrenmek içün qullanılğan usullarnı biz bu kitaplarda köre bilemiz. Olar, men bilesem, birinci adım, bu pek müim bir adım. Ebet, olar daa çalışmalar işletilmek, daa da ziyade işletilmek kerekler, bazı bir yerlerini daa da mükemmelleştirmek kerek. Amma umumen olaraq, men bilesem, Biz ğururlanmaq mümkünmiz, çünki böyle qısqa zamanda iç bir şeysiz, böyle bir, bilesiñiz, eñ müim seniñ yanında, nasıl deyim, bir rehberiñ olsa, böyle bir tecribeli bir insan olsa, e, bu işni yengilleştire. Amma bu yerde, böyle şaraitlerde çalışmaq mecbur qaldı, böyle Yazıq ki, amma kene de bir şeyge baqmadan, bu qıyınçılıqlarğa baqmadan, episi bir, bizde bugünki künümizde üç kitabımız bar ve biz bunen buna quvanamız ve ğururlanamız. Bu kitap tilimizni ögrenmek içün, bu kitap yabancılar içün ögrenmek içün ya da Nasıl seviyege bu kitaplarnı nasıl maqsad ile çıqardıñız? Baqıñız, bu kitap böyle bir qıyas ettik, yabancılar içünmi ya da çetel tiller kibi, o, A bir seviyesini bere, birinciden. E, bu ve bu kitaplarğa şimdi da böyle laqırdı mevzular kitapçıqları da azırlana. Mına bu kitaplarnı, nasıl deyim, luğatları, er şeyni böyle bir bir standartlarğa köre esaslanıp yapmağa tırıştılar. Men bilesem, olarnıñ böyle bir iç bir zayıfligi yoq. Men, meselâ, bu kitaplarnı de çetten bir insan alıp baqqanda, men körem ki, olar, ebet, Bayağı yahşı şekilde azırlanılğan kitapçıqlardır. Ya diger millet vekilleri bizim tilimizge nasıl munasebetni köstereler? Çünki bilemiz ki, bugün qırımtatar tiline diger millet vekilleri büyük meraq köstereler ve atta bizim kanalımızda, atta ATRde bar öyle mühbirlerimiz, özleri ukrainler, amma o qadar qırımtatarca laf eteler ki, güzel tercimeler yapalar ve doğrusını aytsam, men o qadar ayrette qalam, nasıl öyle qısqa müddet içinde insanlar qırımtatar tilini ögrenmege becerdiler. Mında çoq faktorlar olmaq kerek, elbette. Birinci, bu insannıñ özü istegi olmaq kerek, e, ve bu onıñ istegi, bu bir, ve yanında olğan ocalarından, ebet, bağlı. Ve oña ders alıp barğan ocanıñ qullanılğan usulları, ebet, müim. Nasıl aytmaq kerek bu? Şimdi, meselâ, kim bizim Millet vekilleri nasıl bu sualge baqa? Men bilesem, bu sualge millet vekillerimiz daa da yahşı belki de cevap berip olur, çünki men bir oca olaraq er kün bu işnen oğraşam. Men, meselâ, nasıl deyim, çoq meseleler ögünde rastkelemiz, biz çoq meselelerge oğraymız, böyle bir problemalarğa oğraymız, amma bu problemalarnı yavaş-yavaş, adım-adımnen çezmege tırışamız. Bu bizim böyle bir, nasıl deyim, ayatımız, baş yazımız, biz qırımtatar tili ocamız. Nasıl, men millet vekilleri nasıl baqqanını böyle bir analiz etmege, böyle bir çetten bir bir şey qıymet kesmege bilesem, bu maña sıra tüşmemek kerek. Aslında olarğa kerek bu suallerni bermege. Ya bugün kimler oquy? Mına bu yıllar içinde, mına bayağı yıl oldı, kafedralar açıldı. Kimler oquy bugün? Kim, kim oquy qırımtatar tilini? Meselâ, şimdi men ders alıp barıp keldim. Mende eki ders bir-biriniñ artından keldi, üçünci ders, dörtünci ders. Er bir derste tek ukrainler bar edi. E, bu gruppalarda tek ukrainler bar. Aslında qırımtatar gruppada qırımtatar talebeleriniñ sayısı az, bir ya da eki aslında. E, qalğanları bütünley ukrainler. Ebet, olarnıñ merağı bar. Bar. Men, bilesiñiz ne içün bar deyim? Bar degende, bu birinci kursqa kelip ve soñuna qadar oquşnı devam etip bitirgen soylarınıñ kerçekten merağı bar. Eger de çoq öyle ola, biz bilemiz, bazı balalar özüni birden tapamaylar ya da, nasıl deyim, kirip olamaylar, başqa yerlerge kireler, kireler kirip olğan yerde. Çeşit türlü meseleler ola, çeşit türlü insanlarnıñ vaziyeti ola. Amma eñ esası bu talebe. Keldimi, demek meraq, meraqlandılar. Talebeler bizim. Senatımıznıñ e almağa istediler, soñuna qadar bütün imtianlarnı tapşırdılar, ilmiy iş yazdılar, e qorçalavdan keçtiler. Olar bütünley qırımtatarca yazalar? Baqıñız, bazı talebelerimiz bizim öyle bir istekleri bar, qırımtatarca yazmanıñ. Ne içündir bizge böyle bir yasaq etilgen edi bu bir bıltırları. Çünki bu böyle dediler ki, nasıl devlet tilinde qorçalav olmaq kerek. Añlayışlı ki, anda belkim ocalarnıñ episi qırımtatar tilini belki de bilmeyler, onıñ içün ya da bir qanunlar peyda oldı. Men bu işke pek teren dalmadım, amma bazı bir talebelerimiz içün biz ayrıca rica ettik, çünki olar kerçekten de yahşı tilni ögrendiler ve ilmiy İlmiy işlerini bütünley qırımtatarca yazmağa tırıştılar. İç olmadım, ukraincağa mecbur olsalar, işini tercime etmege, çıqışta qırımtatarca çıqışnı yapmağa biz rica etken edik ve mına bizim Alinamız, talebemiz, o, qırımtatarca çıqış yapa edi, Elvinamız, o da magistraturanı bitirgende, o da qırımtatarca çıqış yapa edi. O, istegenler yapalar endi, o özlerinden bağlı. Ayşe oca, biz subetimizni devam eterik. Şimdi biznen canlı bağımızda Qırım. Biznen şimdi bağlandı bizim ürmetli ocamız Raneta oca Gafarova. Keliñiz, onı selâmlayıq. Selâm aleyküm, Raneta oca. Aleyküm selâm, ATR kanalında sizmen beraber olmaq bu bir güzel ve ğurur men içün. Sağ oluñız davet içün. Sağ oluñız, Raneta ocam, böyle güzel sözler içün. Raneta ocam, siziñ fikriñizge köre, bugünki künde tilimiz nasıl alda? Şimdi men baştan soñunace Ayşe ocaman belki de daa siziñ devamlı da sohbetiñiz olur. Kerçek aytsam, onı diñlegende yüregime o qadar güzel keldi ve tatlı keldi onıñ sohbeti ve umumiy pek ciddiy meselelerni ortağa çıqardı. Em de yahşı meseleler, em de bizge engel olğan meseleler, elbette. Amma kerçek şimdi bu umumiy bizim tilimiznen ne oldı, nasıl alda degende, men böyle tüşünemen, sanki bizim tilimizni, men biraz böyle mecaz añlamda ya da metafora añlamda aytayım, sanki til bizden saqlandı ya da biz onı saqladıq. Biz o tilde yazamız, biz o tilde oquymız, belki de laf etemiz, amma yazıq ki, biz bu tilde tüşünmeymiz. E, o pek. ciddiy ve bir qıyın meselelerden birisi. Yazıq ki, şimdi biz epimiz bu rus tilinde tüşünmege areketler eteler. Ebette, qolay, çünki rus tilinde epimiz laf etemiz. Amma ne zaman bizim halqımız qırımtatar tilinde tüşünmege başlasa, o zaman bizim tilimizniñ qıymeti, digeri, elbette, ortağa çıqar. Onıñ içün men daima aytaman, şimdi sanki tilimiz bir kiçkene sandıqta saqlanğan, biz de onı qıdırmağa bir areket etmeymiz. Onıñ içün biz onı tapqanday olğanda, elbette, biz o tilde tüşünirmiz. Menim Baqışım bu, böyledir. Böyleliknen, Ranet oca, mına milletimizni ğaflet yuqusından uyandırmaq içün bizler ne yapmalımız? O, sağ oluñız, pek böyle meraqlı bir sual. Elbette, uyandırmaq bir insannı qıyındır. Çünki biz daa, Alla şükür, biz yuqlamaymız. Amma belki de o bizim tenbelligimiz. Men biz aytaman, birevge onı qabaatını taşlamağa istemeymen, çünki biz degende, elbette, biz bütün halqmız ve uyandırmaq içün insannı türtip, ayda sen tatar tilinde laf et dep, elbette, o qıyındır. Şimdi men biraz böyle ilim meselesinden keleyim. Bir til bar edi, o el tillerinde bir böyle örnek bereyim, valiyskiy til, elbette, o irlandların bir tilleri İngilterede. Men universitette oquğanda ayta ediler, altı kişi qalğan eken bu tilde, qaybolğan tillerinden, ölgen tillerinden. Amma şimdi o til tirildi. Nasıl tirildi? Elbette, bu tilniñ üstünden çalışmaq içün din insanları kirdi. İnanılmaz bir şey, olar bu kutsal kitabını, Bibliyanı bu tilge çevirdiler ve qalğan insanlar ve onlarnen beraberlikte yaşağan bir köyde insanlar kilsege barıp, bu Bibliyanı ana tilinde oqumağa başladılar. Ve bugünde-bugün 1200 kişi bu tilde laf ete. Ne demek, bu tilni tekrardan tiriltirdiler. Altı kişiden bugün 1500 kişi laf ete bu tilde. Mence, o bizge de örnek olacaq. Elbette, bunda em de bizim din insanlarımız, müftilerimiz Quranımıznı ana tilimizge çevirse, o büyük bir iş. Çünki bileymen, bugün Tataristanda da ana tiline çevirdiler. Bilmeyim, Özbekistannı ya da başqa bir ülkelerni, amma qırımtatar tilinde Qurannı biz oqusaq, o zaman Qurannıñ içinde olğan bütün, elbette, mubarek şeylerni ana tilinde bileriz. Ekinci mesele, elbette, biz daima aytamız, kitap oqu, bunı oqu, yaz. Amma bugünde bizmen bütün küreşken ya da nasıl biz çevremizde olğan internet. Ve internet o qadar şimdi zivrede ğalebe qazanğanday oldı. Elbette, internet şekilinde video, türlü mınav Instagramda, TikTokta ya da başqa yerlerde, bloglarda ana tilde çıqsa bu eki, üç daqiqalıq video, Mence, o, o da büyük bir yardımcı olur. Elbette, kitaplar oqurmız, yazarmız. Amma şimdi bizim gençlerimizni uyandırmaq içün, çünki bütün şimdi nasıl tayançımız olacaq bizim gençlerimiz, yaşlarımız. Ve olarnı biz baqacaqmız. Elbette, 40, 50 yaşında insanlar oqurlar. Qollarını cayıp dua eterler, soñda tatarca laf etmege tırışırlar. Amma bizim esas maqsadımız yaşlarımıznı, elbette, bu til dünyasığa yavaştan, nasıl, böyle etip, sipalay-sipalay degendiy, bu dünyağa ketirecekmiz. Din ve internet, bence. Güzel teklifler, Raneta ocam. Raneta ocam, siz Türkiyede çalıştıñız ve anda türklerni rus tiline ögrettiñiz. Mına, eger talil etsek, bir de bir tilini ögrenmek içün ne qadar vaqıt kerek? Elbette, til ögrenmek em de qolay, em de qıyın. Er şey insanına, insana bağlı, istek. Amma tecribe, böyle de praktik olaraq baqsaq, altı ay, altı aydan bir ay, bir yılğace tilni tam olaraq, bütün grammatik şekilleri, qonuşmalarını, diñlegenlerini, şiirlerni oqumasını, elbette, altı aydan bir ay, bir ayğace yabancı. Amma onıñ içine, negizine kirmek içün, elbette, tilni bilmek içün, elbette, dört-beş yıl keçe. Çünki til o büyük bir, nasıl deyim, çoqraq ve o çoqraqta o qadar çoq, nasıl deyim, zenginligi, hazinesi bardır. Ve Yunus Emrede yaqında oqudım, Til, bu aqılın bir uzun yolu ve tilni daima temizlemek kerek, dey. Nasıl siz tişleriñizni temizleysiñiz, ağzıñıznı, betiñizni yuvasıñız, yüzüñizni, tilni de böyle etip temizlemek ve onıñ böyle şekillerini daima saqlamaq kerek. Ve yabancılarğa biz temiz şekilde beremiz til. Meselâ, men rus tilinden ders alıp barğanda, men onıñ edebiy usullarını, edebiy örneklerini bereymen. Onıñ içün bu meselede de bizim ana tilimizni bizim yaşlarımızğa, elbette, bu şekilde añlatmaq kerek. Sağ oluñız, Raneta ocam. Raneta ocam, ve qısqadan, mına qısqadan halqımızğa nasıl muracaatnen bulunmağa isteysiñiz? Oy, muracaatman, elbette, insanlar bu daima, elbette, olarğa aytmaq, qırımtatar tilimizde laf etiñiz. Birinciden, muracaatımız, kimligimizni unutmayıq. Birinciden, qırımtatar olsañ, elbette, sen ana tilinde laf eteceksiñ. Qısqadan aytmağa, men şimdi biraz vaqtıñıznı alırım, elbette, efirden. Meselâ, toy. Şimdi toylarda çoq bizim urf-adetlerimiz keçe. Amma camige kirgende yaşlarımızı, yazıq ki, ana tilinde cevap bere almaylar. Men qaç kere kördim. Qaçıncı yılıñsıñ, adıñ degende yaşlar cevap bermey. Amma toydan evel bir ay qırımtatar qaytarmasın üyrenmege içün qatnaylar. Bence, onlar em de bu qırımtatar qaytarmasınıñ işte areketlerini öğrenmek içün em de qırımtatar tilini ögrensin. Muracaat böyle. Çünki bütün bizim urf-adetlerimiz, o bizim kimligimiz. Biz onı, bu urf-adetlerimizni kütlegende yabancı tilde laf etmege bek ayıp kele, mence. Onıñ içün insan. Özü özüni terbiyeleycek ve birisi onıñ üstünden turıp, aydı, laf et bu tilde desek, o bir şeyge ketirmez. Men daima Yunus Qandımnıñ sözlerini, onıñ pek güzel şiiri bar, Ana tilim şiiri degen. Ve baqıñız, ne qadar güzel ve şeylerni ayta. Çünki bu insanman bağlı bir şeydir. Ana tilim, menim tilim, gerçek tilim, menim çoqrağım, çoqrağım degende o menim iyim degendiy, menim gülüm, eñ güzel bir şeydir gülüm, menim ilim, aqılımda turğan bilgilerim, Menim bayrağım, o bizim milliy kimligimiz, menim dalım, çünki dal degende bir teregin biz epimiz dalımız. Menim sırım, kerçek, bütün sırlarımıznı biz qırımtatar tilinde tutsaq, birevi bilmez bizim sırlarımıznı. Menim közüm ve esas menim tamırım. Biz özümizniñ tamırımıznı iç unutmacaq. Onıñ içün bu bizim ana tilimizniñ meselesi, daima aytalar, aktual mevzuda tilimiz qaybola. Yoq, qayb olmay. Tek biz o tilimizni daima qullanacaqmız. Çoq sağ oluñız, Raneta ocam. Böyle güzel fikirleriniz içün, böyle güzel tilekleriniz içün biz sizge can yürekten minnetdarmız ve sağ oluñız sizge aytamız. Sağ oluñız. Sağ oluñız. Biz ise yayınımıznı devam etemiz. Ayşe oca, siz bir şeyler qoşmağa isteysiñizmi? Men bir şeyni daa qoşacaq oldım. Raneta ocamız pek yahşı şeyler ayttı, kerçekten de doğru şeylerni hatırladı ve oña emiyet berdi. Eñ esası, bizim milletimiz içün öz tarihını yahşı bilmege. Men başından til tarihı dep aytqan edim. Demek, Bu bizim tarihımız, tilimizniñ tarihı. Men eminim, qırımtatarlar öz balalarına, yaş nesillerge öz tarihını ögretseler, biz nasıl bir milletmiz, biz pek qadimiy bir milletmiz, e, bizim tilimiz türkiy tillerden, eñ qadimiy türkiy tillerden biridir. E, bizim zengin, kerçekten, tilimiz bar, tarihımız bar. Men bilesem, bu şeylerni bizim yaş nesillerimizge tanıtsaq, bildirsek, aşlasaq, sevdirsek, iç bir vaqıt biz özümizni bir qırımtatar olaraq unutmamız ve men bilesem, bundan soñ bile bir istek peyda olacaq, çünki tarihnı ögrenseñ, sen daima qırımtatar Cumhuriyetine ıntılacaqsıñ, çünki şarait kerek, doğrumı? Biz nasıl da laf etsek, ne qadar kitap yazsaq, internette bir multfilmler, bu pek kerekli bir şey, çünki kerçekten Raneta ocamız doğru qayd etti. Amma eger biz, qırımtatarlar, özümizge böyle bir şarait yaratmasaq, Bir-birimiznen soqaqta körüşip, selâmlaşıp, qırımtatarca laf etmesek, tükânğa barıp, kerekli şeylermizmi, aşaytlarmı ya da başqa bir şeylerni sorap, qırımtatarca sorap, onıñ qırımtatarca parasını bermesek, demek, qırımtatar tili yaşamaycaq. Onıñ içün men biraz bu bu şeyge dalmağa istemedim, çünki biraz nasıl deyim, siyasetnen bağlı bir şeyler. Amma nasıl bir saanı almasaq, biz episi bir bu siyasetke qaytamız. Kene de bu vaziyet közümiz ögümiz, közümizniñ ögünde tura. Biz köremiz ki, bizim balalarımız bala bağçasında rus, ukrain tilinde laf eteler, mektepte olar rus tilinde laf eteler, evde bile olarnıñ vaqtı az qala, çünki olar dersnen oğraşalar. Ve, elbette, müit Yoq, bizge müit yaratmaq kerek, eñ esası. Bu eñ esası. Men siznen razım, elbette, Ayşe oca. Subetimizni devam eterek, bizde şimdi daa bir bağımız bar. Şimdi bizlernen canlı bağımızda bizim meslekdeşimiz, Lâle telekanalınıñ muarriri, alıp barıcı Selime Smedlâyeva. Selâm aleyküm, Selime hanım. Aleyküm selâm. Selime hanım, mına, bilesiñizmi, siz bu yıllar devamında ve bugün de balaçıqlarnen çalışasıñız. Ve bilesiñizmi, pek meraqlı, mına bugün ana tilimizde laf etken, fikir yürsetken balaçıqlar çoqmı, azmı, qıyınmı olarğa ana tilimizde laf etmege? Asılında evelden de, daa on yıl evelsi çalışmağa başlağanda, birden başta büyüklernen çalıştım, elbette, soñra ise bala dünyasına yaqınca olğanım içün Lâle telekanalında çalıştım. Balaçıqlarnen birlikte, beraberlikte güzel bir proyektler yaptıq. O zaman da, elbette, til meselesi ciddiy edi, ciddiy tura edi. Şimdilik bir de bir şeyler deñişti dep ayta almayım, çünki kerçekten de til meselesi on yıl evelsi bar edi, şimdi de bar. Amma, Allağa şükür, etrafımızda olğan balaçıqlar, olar laf eteler, tırışalar. Kimniñ qorantalarında ana-babaları olarnen subetleşe, ana tilinde laf ete, ana tili müitinde terbiyelegen Qorantalarda balaçıqlar ebette laf eteler. Demek, öyle balalar bar. Maña, bilesiñ, öyle kele edi, balalarımız öyle bir suniy şekilde laf eteler, amma olarğa ep bir öyle qıyın kele bir şeyler ezberlemege, öyle laf etmege. Eger mına, mına siz aytasız, bar öyle balaçıqlar, kim serbest laf ete, bunı becere bile, elbette, böyle al bu quvandıra bizlerni. Selime hanım, siziñ eki qızçığıñız bar. Olarğa ana tilimizge sevgini nasıl aşlaysıñız? Ve nasıl usullar qullanasıñız? Usullarımız farqlı. Meselâ? Balaçıqlarımız bar. Balalarımız da, elbette, böyle müitte olar er yerde ana tilini eşitmeyler, çünki olar em balalar bağçasına baralar, anda olğan balaçıqlar, olar milliy bağçağa baralar, amma anda qatnağan balaçıqlar, olar, afsus ki, yazıq ki, evde ana tilinde laf etmeyler, onıñ içün olarnen kimerde rus tilinde laf etmege mecburlar ve evde ise, evde. Meni, bizni, aynı bizim qorantamızda olğanı kibi, babamız bizni nasıl terbiyeledi, bosağadan evge kirdiñ, am sen rus tilini unutasıñ, başqa tillerni unutasıñ, tek ana tilde laf etesiñ. Onıñ içün bizim balalarımıznı da öyle terbiyelemege tırışamız, ana tilini bilsinler. Evde biz tek ana tilinde laf etemiz. Ebet, kimerde eşitemiz bir rus tiline keçkenini, amma birden onı Kestiremiz ve daa bir usullarımızdan biri, bizim babamız, Şevketim, ömür arqadaşım, o balalarğa masallar ayta. O olarnı oqumay, kitaplarımız bar, güzel kitaplarımız bar, bu sene de olar basıldı, keçken sene Tezis, yani Armançıq mecmuasından basılğan masallar kitapnı oquylar, amma çoqsa alda Şevket olarğa masallarnı uydura. Ve bala, olarnıñ bala dünyasına yaqın olğan masallar, zemaneviy yaşayışqa yaqın olğan. Yani eski masallar olar kene de tekaran işte eski devirden bizge qaldı. Ebet, anda köterilgen meseleler olar bugünki künde de pek aktual, amma Balalarğa onı o qadar meraqlı degil diñlemege ve onıñ içün Şevket özü er aqşam uydura bir de bir böyle fantastik masallar ve balalar elbette onı begeneler ve men olarnıñ yanlarına kelgende olar o qadar o masalnı begeneler ve şu masalnı maña endi aytıp başlaylar. Şevketten ana tilinde eşiteler, maña ana tilinde aytıp bereler. Yani bu da bir ana tilini bilmek ve ana tilini ilerlemek usullardan biridir. Nasıl güzel usul! Bunı kerek almağa, yahşı da bizlernen paylaşasıñız, Selime hanım, kerçekten de pek güzel usul. Tezden belkim Şevketniñ de kitabı çıqar. Bekleymiz, Onıñ çıqsın. masallarınen. Çıqsın öyle kitaplar, böyle kitaplar çoq olsun. Böyleliknen ve mına subetimizniñ soñunda milletimizge nasıl muracaatnen bulunmağa isteysiñiz? Muracaatım bir, halqımıznı sevmek, tilimizni sevmek, bir-birimizni sevmek kerekmiz. Er zaman, er vaqıt, ne yerde olsaq da, nasıl alda olsaq da, birlik, ebet, kerek, amma eñ esası bu sevgidir, er taraflama. Bu da bir güzel usul. Çoq sağ oluñız, Selime hanım, biz sizge can-yürekten minnetdarmız. Böyle güzel fikirlernen paylaşqanıñız içün biz sizge sağ oluñız aytamız. Biz ise subetimizni devam etemiz ve hatırlatam, bizge bugün Selime Smedlâyeva qoşuldı, o, Lâle telekanalınıñ muarriri. Ve biz ise bugün bu bir qaç saat devamında ana tilimizge bağışlağan marafonnı keçiremiz ve subetimizni ise Ayşe ocanen devam etemiz. Ayşe oca, siziñ evlâtlarıñız bar, siziñ, siziñ dört balañız bar. Ya siz ana tilimizge nasıl sevgi aşlaysıñız? Bu endi yaşına köre, ebet, amma kene de şimdi bizge yahşı bir teklif Keldi, e, biz işittik, balalarnen evde qırımtatarca laf etmek, ana tilimizde laf etmek, olarğa masallar añlatmaq ve olarnıñ, olardan bu añlatmalarını da işitmek, e, tekrar, demek. Amma bu kiçkene balaçıqlar içün pek yahşı, bu yahşı bir usul. Ebette, o endi aqıllarına qalacaq, inşallah, unutmacaqlar. Bu sözlerini, bu masallarını. Amma menim büyük balalarım da bar, on dört ve on eki yaşında balaçıqlar. Olar mektepke baralar sabah, aqşam qaytalar, çünki derslerniñ sayısı çoq, bayağı çoq. Ve ev vazifelerini İşte, raatlanmağa yetiştirmeyip, ev vazifelerini yapmağa başlaylar ve şu ev vazifeler, men bilmeyim, belki de başqalarnıñ balaları tezce bu işlerni yapıp bitireler, amma biz keç-gece oturamız. Ve bu saatqa qadar ki, atta balalarğa böyle keç yatması, birinciden, bu yahşı degil sağlıqları içün, ve qonuşmaq, Ana tilinde laf etmek büyüklernen menim aslında fırsatım, çarem yoq, çünki men de işten qaytam, menim bayağı bir qaç işlerim bar. E, men indi derslerge azırlanmaq kerekim, ilmiy taraftan azırlanmaq kerekim, bazı bir şeylerni bitirmek kerek. Onıñ içün men, meselâ, büyüklernen tek raatlıq künleri O bir ya da bir buçuq kün qadar böyle bir subetleşemiz, bir aqıl tanışmalar ola. Olar çoq sözler soraylar, çünki nasıl qırımtatarca meselâ bu olacaq, o, çünki anda fizika bar, e, coğrafiyadan bilgiler alalar. Babası açuvlansa, rusça qoşmañız, qırımtatarca, olar pek zorlanalar, qıynalalar. Biz, biz evde olıp, ailemiznen biz luğatlarnen qullanamız, çünki Biz bu sözlerni, elbette, men aytqanım kibi, müit olmağanı sebebinden kündelik böyle er kün evden çıqıp qullanmaymız, hatırlamaymız, aqılımızda tutamaymız. Ve Ranita ocamız pek doğru bir şey aytmaq ayttı, bu, elbette, biz qırımtatarca fikir etmeymiz, biz tüşünmeyik, Tüşünmeymiz qırımtatarca. Biz ya da rusça tüşünemiz, ya da indi ukraince tüşünemiz, çünki balalarımız mektepke baralar, olar ukrain mektebine qatnaylar. Ve anda başqa da bir meseleler çıqa ortalıqta. Onıñ içün men bellesem, şimdi mümkün olğanı qadar biz tırışamız, elimizden kelgeni qadar tırışamız. Er kesniñ elinde ne qadar kele, aynı mı şekilde er bir ailemiz Qırımda ya da başqa yaşağan yerlerde, biz bunı yahşı bilmeymiz, bunı ögrenmek kerek. Çünki eger biz buna emiyet bermesek, daa bir beş-on yıldan soñ bu endi öyle de keç qaldıq kerçekten, biz pek keç qaldıq. Biz çoq şeylerni ertece yapmaq kerek edik. Bizim ilmiy araştırmalar institutı yoq. Bizim alimlerimiz bar, olar Qırımda qaldı. Olar toplaşıp bir institut meydanğa ketirmediler. Şimdi ilimnen oğraşmaq içün, kitaplar yazmaq içün, siz bilesiñiz, mına men sizge aytqan kitaplarnı da, üç kitabını sizge şimdi hatırladım, olar aqqında biraz bilgiler bermege tırıştım. Olar yazğan ocalarımıznıñ kandidat seviyesi yoq. Amma olar böyle bir alda qalalar ki, mecburler yapmağa. Bu nasıl bir, men bellesem, bu pek bir büyük bir facia birinciden, bu pek bir añlaşılmağan bir vaziyet. Ne içün añlaşılmağan? Çünki bayağı mürekkep, keniş. Bu vaziyetni añlatmaq içün ayrı bir, men bellesem, azırlamağa yayın kerek. Çünki. Kerçekten de büyük ve çoq meselelerimiz bar ve nasıl da inkişaf ettirecekmiz bu ilim tarafından tilimizni, nasıl kene de usullarnı qullanacamız, nasıl bu bilgilerni başqalarğa darqatacaqmız. Çünki biz bilemiz ki, biz yabancılar içün kibi azırlaymız kitaplarımız, kitaplarnı. Ve şimdi qırımtatarlarğa bu kitaplarnı, qırımtatarlar, tatar talebelerge bu kitaplarnı şimdi taqdim etmedik, bermedik. Mına, olarnıñ derslerine daa kirgenlerini işitmedim. Amma men eminim ki, bu kitaplarnı qullanmaq mecbur olacaqmız, çünki kerçekten bizim balalarımız da endi öz ana tilini böyle bir yabancı bir til olaraq ögrenecekler. Doğru aytasıñız, men siznen razım. Amma ep bir bilesiz, temelni ailede biz alamız. Ebet. Temelni, yani turmuş seviyesini ana-babası, aile bermek kerek. Ebet, Soñra, mıtlaqa. Ebet. soñra, soñra qalğanı baladan bağlı. Bala mına luğatlarnı açıp, inkişaf etecek. Ve biz ayttıq, müit yoq, mektep yoq. Mektep yoq, mektepler mına olğan ediler Qırımda, amma şimdi bilemiz nasıl vaziyet. Amma eger er şey olsa edi böyle, ailede turmuş seviyeni bereler, mektep devam ete ve belkim, belkim alımız bam-başqa olur edi. Men bilesem, 2014-nci senesinden evel endi ATR telekanalınıñ yardımı ile halqımız laf etmege başlağan edi. Ebet, O bayağı bar edi. populâr oldı, istekler, talebeler Çoqusı, men işite edim, istekleri bile bir bar edi. Olar da istediler bile bir ATRde kelip çalışmağa, özüni bile bu saada. Er bir ana tırışa edi öz balanı ögretmege, çünki er kes istey ediler. Çeşit türlü proyektler bar edi. Proyektlerde, leyhalarda iştirak etmege. ATR telekanalınıñ alı bugün er kesge malüm. ATR, ATR telekanalınıñ emiyeti aqqında ne ayta bilesiñiz? Yazıq ki, bu endi mesele e birinci yıl degil, biz biz endi bu bu alda köremiz ki, bizim telekanalımız endi üçünci sefer bu alğa kele, e rastgele qapatılmaq mümkün. Amma ne içün böyle bu, ebet, endi akimiyetten bağlı, men belesem, e bu suallerni kimge bermek kerekmiz. Amma biz öz tarafımızdan kerçekten de büyük Elimizden kelgeni qadar destek olmaq kerekmiz. Biz episi bir bu birinci qırımtatar telekanalı. Bu qırımtatar telekanalınıñ kerçekten büyük issesi bar bizim qırımtatar tiliniñ inkişafına ve medeniyetine ve ilâhre. Onıñ içün men bellesem, Biz bu sualde, bu meselede bir pozitsiyanı tutmaq kerekmiz, bir de bir, bilmeyim, birlik olıp, bir bu durumdan bir bu meseleni çezmek içün bir de bir tedbirler yapmaq kerekmiz. Menimce, böyle. Çünki bu qaldırmaq bile, men bilmeyim, olmaz. Elbette, halqımız, halqımızdan da çoq şey bağlı. Ebet. Arekette bulunmaq kerekmiz ve elbette ki, destek etmek kerekmiz, qorçalamaq elbette kerekmiz. Ayşe oca, mına qısqadan halqımızğa nasıl tilekleriñiz olur? Bir qaç tilekler endi yañğıradı studiyada. Men olarnı belki de daa bir kerek tekrarlarım, amma men onı isteyerek, mahsus tekrarlamaq isteyim, çünki milletimiz, biz kim olğanımıznı unutmamaq kerek, birinciden. Öz tarihını sevmek kereksiñiz, ögrenmek kereksiñ, milletini sevmek kereksiñiz ve öz tilini unutmamaq kereksiñiz. Çünki biz tilimizni unutsaq, demek biz bu dünyada endi bir millet olaraq yoq olacaqmız. Çoq sağ oluñız, Ayşe oca. Biz sizge can yürekten minnetdarmız, bizim programmamızğa Teşrif buyurğanıñız içün biz sizge sağ oluñız aytamız. Sağ oluñız. Sayğılı teleseyircilerimiz, şimdi biz bu bölügini yekünleymiz. Marafon devam ete. Bir qaç daqqadan marafonnı menim meslekdeşlerim Müslim Ümerov ve Gülsum Halilova devam etecekler. Daima biz ile oluñız, meraqlısı ögde.